Норуот суруйааччыта, үлэ геройа Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон бар дьонугар бэлэх ууммут аһаҕас халлаан анныгар тутан хаалларбыт үс түмэлиттэн саамай эдэрдэрэ Таатта литературнай-художественнай түмэл Ытык Күөл кэрэ бэлиэ сиригэр, Хадаайы кырдалыгар турар. Сиһилии биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Литературалыы искусствон мемориальнай секторын архитектурнай доминантата сыантыра дьэ манна буолуохтаах. Ытык Күөлгэ былыр былыргаттан таҥара этэ олохсуйбутун, таҥара культура хайдыытын төрдө буолбутун Дмитриан аҕабыт манна кэлэн үөрэҕи, школаны, араанай, полиция үүнэн доҕордоһон бүтүннүү бу Ытык Күөлү аатыппытын Таатта культуратын Дьиҥинэн өрө көтөҕүүтүн төрдө киниэхэ сытар. Онон бу таҥара эйэтэ суолтата улахан буолар, онон центр буолан дьэ бу томторго таҥара эйэтэ кэлэн дьэ туруохтаах. Дмитрий Кононович бастакы бэлиэ моһох суоҕуттан отуттан тахса сыл ааста. Хадаайы сирэ-уота күн бүгүн 39 гаас сиринэн тайаан, 15 культура архитектура пааматынньыктарынан киэркэйэн, улууспут биир кэрэ бэлиэ миэстэтэ. Чөркөөх музей этнография уонна политсыылка музейа диэн буолар. Онтон биһиэнэ буллаҕына бу Хадаайы музейа үс реалист суруйааччылар ааттарын үйэтитэр. Ону таһынан бу Анна Ивановна Егорова сахалартан бастакы оперный режиссер уонна Иван Васильевич Попов сырдык ааттарын үйэтитэр аналлаах түмэл буолар. Ол курдук оттон бастакы объекпыт Алексей Васильевич Кулаковскай балаҕанын копията буолар. Бу 92 сыллаахха биһи музейбыт территориятыгар киирэн тутуллубут эбит. Анипподис Иванович Софронов дьонун дьиэтэ баар. Анна Ивановна Егорова төрөөбүт балаҕана баар. Ону таһынан бу Николай Денисович Неустроев олорбут дьиэтэ баар. 2001 сыллаахха норуот маастара Эрнст Александрович Алексеев маастардаан бэйэтэ баһылаан-көһүлээн туттарбыт балаҕана баар. Иван Васильевич Попов олорбут балаҕанын копията. 2000 үс сылтан хаҕалаан 2012 дылы биһи музейбыт объектарыгар Аниподис Иван Софронов көмүс уҥуоҕа Дьокуускай куораттан көһөрүллэн кэлэн биһи музейбыт территориятыгар көмүллэ сытар. Ити курдук оттон Дмитрий Конович тула сүрдээх элбэх киһи түмсэн араас идеялаах творческай идеялаах дьоннор буолла бары маастардар, худуоһунньуктар бары түмсэннэр биир идеянан Дмитрий Конович хаҕалаабыт үлэтин салҕаан күн бүгүҥҥү ыла үрдээчү музейыттан норуокка бэлэхтээн хааллардылар. Түмэл история кэрэһитэ, былыргы, билиҥҥи уонна кэнэҕэски кэми ситимниир култуура киинэ. Ол да иһин буолуо, улуус бөдөҥ тэрилтэлэрэ, олохтоохтор, урбаанньыттар көмөлөрүнэн сыллата баай фондата хаҥыырыгар, тутуулар чиҥ бөҕө буолууларыгар тус кылааттарын киллэрсэллэр. Саас, күһүн муус мас оҥоһуктар күрэхтэрэ ыытыллан, сынньалаҥы тэрийиигэ болҕомто ууруллар. Маны сэргэ хаһыс да сылын ыытыллар бэлэх уонна бэлэхтээччи анал бырайыак ситиһиилээхтик үлэлиир. Бу сорун омоллоон тэрийэн хаалларбыт музейыгар, фондабыт хаҥыырыгар диэн анаан оҥорбут акциябыт буолар. Сылын ахсын биһиэхэ үгүс экспонаты аҕалан туттарарга үлэлэһэр дьон ахсаана элбээн иһэр. Сыл түмүгүнэн биһиги «Даритель года» диэн номинация толкуйдаан таһаарбыппыт. Ол номинациябыт быйыл тигистэ бу Суорун Омоллоон аймаҕар, кыраайы үөрэтээччигэ Петр Николаевич Уйбануопка сиэрэй маассаҕа. Петр Николаевич биһиэхэ бу хаһыат вырезкаларыттан, ахтыылартан, архыыптан хомуйбут материалларын түмэн планшеттары оҥортообут. Ол планшеттары аҕалан барыта уопсайа 200 чэкэ материалы түмтэ. Салгыы акциябытыгар кыттыһар Маргарита Николаевна Николаева. Бу көрөр сэдэх хаартыскалар. Саха АССР РСФСР народнай артыыската Анна Ивановна Егорова Москубаҕа тиийэн Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоҕо Туйаарыма Ко опереттатын толорбутун туоһулуур хаартыскалары аҕалан туттартаата. Бу акциябытыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин, Российскай Федерация үтүөлээх бырааһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Таатта улууһун, Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Земфира Макаровна Кузьмина. Бу музей фондата хаҥыырыгар, ону таһынан бу ийэлээх аҕам аатын үйэтитэргитигэр диэн махтанан туран, бу ийэтэ туттубут ытык малларын бүүс бүтүннүү Мибиһи музей фондатыгар аҕалан бэлэх уунна. Уну бу акция куруутун халҕана турарын биллэрэбит. Хас биирдии бу Тааттабыт улууһунара олохтоохторо буолбакка, бу Суорун Омоллоон аатын үйэтитиһэр киниэхэ ытыктабыллаахтык сыһаннаһар, махтанар дьоннор кэлэн бу акция кыттын диэн ыҥырыыны биллэрэбит. Кэскиллээх норуот кэрэхсэбиллээх дьонун кэриэстиир. Норуот олорон ааспыт олоҕо-дьаһаҕа, үлэтэ-хамнаһа, оҥорбут үтүө дьыалата, бу барыта история, ыччакка хаалларар барҕа баайбыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн.